Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i yeqqlen neqqar-as isallen ineggura, axaṭer ur yettili ara dima micro ouvert. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen akken nwulef ɣef 9, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9, alamma neɛya. Donc, ad neqqim akka yid-wen, ad d-nawi kra isallen i d-ḥawceɣ sya u sya, ass-agi-ni n wass n letnin, 6 décembre 2021, anda ad d-nawi lketra, l'importance, l'information, nettawi-tt-id surtout ɣef terbaɛt tilemẓiyin inaddalen n Leqbayel, la JSK, iɣeblan-is, diɣenni ayen yessefraḥen deg-s, kul ma yella kra ad t-id-nawi. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit d acu i d-nḥawec ass-akini, dakini ɣef la JSK, akked diɣenni ayen yeɛnan tudert-nneɣ dakini, ama deg yidles, ama di tmetti, akked wayen nniḍen dakini ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ad d-nawi l'information, nekkni ccɣel-nneɣ ameqqran d l'information, qqimet-d yid-neɣ. Ad nezwir ihi d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel yettkemmilen leqdic-nsen, ama d akini di Tizi Wezzu deg unnar umenzu n Nuvember, ama dihina di Ɛin Benyan, deg unnar n Ɛin Benyan, dinna akk diɣenni, bien sûr, confinement yettkemmil, aḥjab i sen-xedmen ɛla ǧal imi d-uɣalen dihina di Eswatini, di la Coupe de la CAF, mazal-iten ttkemmilen, donc ur d-ruḥen ara ass-agi, kemmlen leqdic, ad ikemmel imahat ama d ass wis 9 n décembre akini, bac ad d-ibin, bien sûr, ad temlil akkit terbaɛt n la JSK, ad tkemmel ama d wid iruḥen ar la CAF, ama d wid yettunṭrinin dakini, teffeɣ-d, donc, tteswira-yakini i d-tettwalim sɣur la communication n la JSK, i d-yennan belli atna ttkemmilen leqdic, ass-agi xedmen sin les entraînements, yiwen ṣṣbeḥ wa tameddit, donc ttheggin iman-nsen aṭas n wayen i ten-yettrajun, bien sûr, aṭas n wayen yettrajun tarbaɛt n la JSK, ladɣa akka tura tesɛa snat temliliyin yettwawexxren, tis tlata n la CAF, d tin terbaɛt n Royal Léopard ara d-yerzun akka kra n wussan ar zdat, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib d acu i lweqt ara uraren timlilit n tuɣalin n la CAF. Acu kan, yewwi-d awal ass-akini deg uɣmis compétition, Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, yenna-d: "Nekkni nebɣa ad tili temlilit-akini n la CAF, ad d-tili ass n 23." Yenna-d, axaṭer la JSK nnan-asen xeẓrut gar 20 ɣer 23, ad walin anwa ass i ten-isuɛden. Nutni, Yazid Yarican yenna-yasen: "Nekkni nebɣa ad nurar ass n 23 décembre", akka t-id-tettwalim dakini di compétition. Yenna-d: "En attendant la décision de la CAF", yenna-d, "on a choisi le 23 décembre pour le match retour." Yenna-d: "On ne souhaite pas la délocalisation." La délocalisation, lmeɛna-s ur tturaren ara deg unnar umenzu n Nuvember, dakini timlilit n tuɣalin. Est-ce que ad d-yili la délocalisation akka ad ten-awin ar ḥedd tmura, neɣ ad uraren dakini timlilit n tuɣalin n, donc, la Coupe de la CAF? Ɛla ḥsab akken i d-yenna diɣenni le même entretien Mass Yazid Yarican, nexdem-d une sélection n wayen d-yenna, yenna-d: "On a fait notre choix, on affrontera les Royal Léopards le 23 de ce mois." Yerna yenna-d: diɣenni, on veut jouer à Tizi Ouzou et on espère que les autorités donneront leur accord pour que ce match retour face au Royal Léopard se joue chez nous. Donc, akka i t-id-yenna Mass Yazid Yarican. Voilà, donc, d wakini i d l'essentiel n wayen i d-yenna Mass Yazid Yarican di l'entretien-akini, pratiquement tura, Mass Yazid Yarican, il s'exprime presque kul ass deg uɣmis compétition, en attendant, imahat ar zdat la communication n la JSK ad t-id-tesɛedday ma xedmen ttawil la vidéo anda ad d-yeqqar u ad d-yenna. Mais tura, il y a une collaboration d lɛali, ɛla kulli ḥal, d lɛali ad tili ula d iǧernanen nniḍen, neɣ ineɣmasen, imeɣnasen, ineɣmasen, neɣ iɣmisen nniḍen, d lɛali akka ad tcommuniquer la JSK. Din kan le buteur, malheureusement, yetteffeɣ-d kan di internet tura, ur d-yetteffeɣ ara, la version papier ur d-teffeɣ ara. C'est un problème, c'est dommage pour la presse, c'est dommage pour le public sportif, un très bon journal, nekk ɣur-i, c'est un très bon journal, techniquement réussi, c'est vrai, la qualité, le papier, et cetera, mačči ḥaca nutni, les journaux merra algériens, akkenni sɛan la qualité papier, la qualité des caractères, et cetera. Mais quand même, xeddmen leqdic ameqqran ineɣmasen n wadal. Xeddmen, ad sen-nini afud igerrzen, kemmlet akkagi. Voilà, donc, d acu i d-yewwi Mass Yazid Yarican, ass-agi i d-yerran lwelha ɣef temlilit akini i d-itteddun, yewwi-d diɣenni ɣef iɣeblan nniḍen n la JSK, yella wayen d-yenna déjà uqbel, yella wayen, bien sûr, i d-itteddun. Ayen i d-itteddun, bien sûr, d timlilit n l'USMA. Yenna-d, nekkni d l'USMA nesɛa lɛalaqat lɛali, donc la JSK ad yili teṭleb bac le report ad yili, ad tettwawexxer temlilit gar la JSK akked l'USMA akked tin la JS Saoura, tettwawexxer déjà, nniɣ-al la Ligue teddisidi-d pour le 14 décembre akini ara turar. Ula d tinna teddumandi la JSK bac ad tettwawexxer. Est-ce que ad teqbel la Ligue neɣ xaṭi? Nwali kan ass-akini yeffeɣ-d le programme i texdem la Ligue. Timlilit gar la JSK d l'USMA ara d-yilin normalement ass n 9 akini, ass n 9 décembre akini. Mazal, elle est maintenue, donc voilà, on peut, nezmer ad d-nini, mazal imahat ad tt-uraren. Donc voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ la page, walaɣ-tt surtout di la page n la chaîne 2, la page Facebook n la chaîne 2, anda i d-nnan belli timlilit akini gar la JSK, ur d-nnan ara, c'est-à-dire tedda-d temlilit akini n la JSK akked l'USMA, di Ɛumer Ḥemmadi. D'ailleurs, fkan-d même, surfet-iyi, ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ dakini, programme, donc l'USMA akked la JSK ad d-tili ɣef 3 n tmeddit, ɛla ḥsab akka t-id-nnan. D'ailleurs, pour la septième journée, ahat ad ac-id-nnan, ass n wass n lǧemɛa 10 décembre, donc l'US Biskra akked Cclef ɣef 3 n tmeddit, l'RC 4 akked CR Belouizdad ɣef 3 n tmeddit, la JS Saoura akked l'MC Oran ɣef 5 n tmeddit, l'USMA akked JSK, surfet-iyi, ɣef 6 n tmeddit. Ass n ssebt 11 décembre ad d-tili Nnehda akked NC Magra ɣef saɛtin d uzgen, l'Olympique Mdiya akked Muludya n Lezzayer ɣef saɛtin d uzgen, Hilal Celɣum Lɛid akked Rapide Relizane ad d-tili ɣef saɛtin d uzgen. Ma d l'Entente n Sṭif akked Lwidad n Tlemsan ad d-yili ɣef 5 n tmeddit, ass n 11 décembre. Timlilit gar Paradou akked CSC, nettat tettwawexxar, teẓram acuɣef i tettwawexxar, uya d Paradou ad tesɛu aɣbel les matchs reportés, acuɣef? Axaṭer tesɛa imyuraren yettikin di terbaɛt taɣelnawt, les locaux, donc ɣef wayakini tesɛa lḥeqq ad treporti les matchs, meɛna akken teẓram ad tḍul la compétition ara d-yilin dihina, de la Coupe Arabe FIFA, anda d-ttekkin yimyuraren n Paradou. Paradou, imi ara nẓer belli la Coupe Arabe ur tettfak ara arma d ass n 18 décembre. Lmeɛna-s ma yella tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer tɛedda arma d la finale, donc Paradou impossible ad turar uqbel imi ahat 20, 21 d asawen, arma qqlen-d imuraren-ines d wamek ara tuɣal ɣer leqdic. Dɣa ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, azekka, un grand match ara yilin dihina di Doha, plus spécialement deg unnar iwumi qqaren El Janub, voilà, qqaren-as i unnar-akini El Janub. Donc tarbaɛt taɣelnawt ad turar nettat akked Maṣer. Nettat akked Maṣer ɣef 8 n yiḍ, heure locale. Xaṭer iḍelli yella-d cwiya lxilaf ɣef l'heure locale, heure Alger, et cetera. D yiwet l'annonce akken i nehder-d fell-as. Donc l'heure locale dihina ɣef 8, mačči l'heure locale. L'heure-nneɣ n dakini, donc l'heure locale ɣur-neɣ ɣef 8 n yiḍ ara turar daki ɣur-neɣ, lmeɛna-s dihina ad tili waḥed n 5 swayeɛ gar-aneɣ d Doha à peu près, waḥed n 5 swayeɛ, lmeɛna-s ad uraren jwayet n 4 n tmeddit. Ara turar dihina di Doha, di stade akini, El Janub. C'est un très grand match, anda aṭas, bien sûr, ara yetebɛen timlilit akini. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi ɣef wayakini. Nettkemmil, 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 surfet-iyi. Nettkemmil isallen-nneɣ n wass-akini n letnin 6 décembre 2021. Qqimet-d yid-neɣ. Imi kan i d-newwi la revue de presse, d acu d-yewwi Mass Yazid Yarican deg uɣmis Compétition, nenna-as ad nkemmel diɣenni d acu d-yewwi dɣa Le Buteur. Le Buteur yexdem-d Boualia à la une, akka t-id-tettwalim dakini, anda di Lqaṭar Boualia yeskaddeb-d ayen i d-wwint kra les pages, yenna-d faux, la FAF et la JSK ne m'ont pas abandonné. D lekdeb, la FAF akked la JSK ur yi-ǧǧant ara, ur semmḥent ara deg-i. La JSK d nettat ara yestkelfen deg wayen yeɛnan lmebit neɣ l'hébergement. Voilà. Ma akka d-tettwalim dihina, wwin-d ɣef le match l'USMA akked JSK, c'est le flou. Mazal ur d-iban ara ma yella ad turar la JSK neɣ xaṭi le match akini contre l'USMA n wass wis 7, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Mazal ar tura ur d-iban ara, ur d-yeffiɣ ara sɣur la JSK neɣ sɣur la Ligue de football professionnel. Nettraǧu, bien sûr, ad d-ibin. D acu kan, honnêtement, tarbaɛt yettwabḍan akka ɣef snat les groupes, ɛla ǧal le Covid, normalement, ma teḍleb le report, ilaq ad as-t-id-qeblen, c'est la moindre des choses, am nettat, am trebbuyaɛ nniḍen. Voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Voilà, nettkemmil, donc, deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Ad uɣaleɣ kan ɣer l'annonce i fi d-nehder iḍelli, anda aselway aqdim n la JSK, Mass Crif Mellal, ad yili yettheggi bac ad yexdem une conférence de presse ass n 11 décembre akini, d acu s ttawil n internet. Mazal ur d-iban ara anta tiliẓri ara t-id-yesɛeddin, anta, ma ad yili en direct, en live, neɣ xaṭi. Nesla kan belli le 11 décembre akini ad yexdem, wa ad d-yawi, akka d-tettwalim ɣer dakini, l'annonce akini, il va présenter, ad iqeddem le bilan neɣ rrabulat n waddal akk d tedrimt. Lḥaqiqa, le bilan sportif, ur yezmir ara yiwen ad t-yenker. Le bilan sportif n Crif Mellal iban-d d lɛali sur le plan des résultats, parce que llan iɣeblan les joueurs akkit d wayen itebɛen, les entraîneurs, awi-d wa, tekkseḍ wa, tuqmeḍ wa, winna diɣenni, c'est un peu négatif. Ur ilaq ara ad d-yili akkenni, d lɛali ad tili stabilité, d-tawiḍ un très bon entraîneur, wa teǧǧiḍ ad yeqdec arma la fin, twalam l'épisode-nni n Zelfani, diri-s. Mais le bilan en matière de résultats, dayen, lɛali, ur yezmir ara ad t-yenker yiwen. Tewweḍ la finale la Coupe de la CAF, tewwi-d la Coupe de la Ligue, di lɛahd-is, donc yella-d wayakini. Voilà. Ma sur le plan financier, yeqwa lehdur diɣenni fell-as, tura ur neẓri ara d acu ara d-yini, bien sûr, netta ad iheggi ad d-yefk les chiffres-ines. Est-ce que wiyiḍ ad ten-qeblen les chiffres-nni? Aṭas n wid i d-yewten deg wayakini ɣef le bilan, ɣef l'endettement, ṭṭalabat i ɣur tessaweḍ la JSK di lɛahd-is, ɛla ḥsab akken i t-id-qqaren, même netta yenna-d l'endettement yuli s waṭas, asmi mazal ur yettaxer ara. Voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini. Ass-akini ffɣen-d isallen belli yella-d umjaddal ubeddi, neɣ amek ara t-id-nini, dakini, deg la justice, gar tamiwin, surtout ayen yeɛnan astixer-nni deg uxxam n la JSK. Mazal ur d-yeffiɣ ara officiellement, donc ur nezmir ara ad d-nawi nekkni. Wa yeqqar-d yexṣer ccreɛ, wa yeqqar-d azekka ara d-yeffeɣ ccreɛ, ara d-yeffeɣ le verdict. Donc ur nezmir ara ad d-nini, ad nerju arma yeffeɣ-d officiellement, ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Ad yili kan la connexion cwiya tettruḥ tettuɣal, balak ula d kunwi trumarkim ayakini, Ur ẓriɣ ara le son ma yetteffeɣ-d mliḥ diɣen, ur t-vérifiɣ ara. Ttwaliɣ Yeḥya yekcem-d, lɛeslama-k Yeḥya. Sidu Galaxy, lɛeslama-nwen. Ur ẓriɣ d acu i d-tenniḍ. Amek i d-yenna dihna, oui, a Dda Muḥend, finale Coupe de la CAF, vainqueur Coupe de la Ligue et 16 joueurs vendus. Ah, takini, bon, tenniḍ-tt-id, maɛlic. Sido Galaxy yenna-d azul, la JSK jouera son match retour le 22 et elle se qualifiera. Ncallah, ncallah, a Sido, d acu ara k-iniɣ, ula d nekkni, d acu i nettmenni, nettmenni, bien sûr, la JSK ad taẓ ar zdat. Ur ẓriɣ ara ass-akini, tanemmirt-ik, a Yeḥya. Ad nuɣal kan ar iɣeblan terre à terre i nettɛic dakini, bien sûr, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmura n berra. D aṭṭan akin Covid i mazal-it yeṭṭaɛ, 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 yetteṭṭaɛ. Voilà, ur ẓriɣ ma teqqarem akkagi, yeṭṭaɛ, yetteṭṭaɛ, yugad ad yettixer. Ass-agi diɣenni, le bilan i d-yeffɣen, d waki d-tettwalim akkagi, gar yiḍelli d wass-a, yennerna s 193 n yemdanen i yuḍnen nniḍen, 155 ḥlan, duwan di sbiṭarat, ffɣen-d, lḥemdullah. Ad yecfu Rebbi wid i yuḍnen nniḍen, 14 kecmen en réanimation, lmeɛna-s lḥala-nsen teṣɛeb kra. Tmanya wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, c'est le bilan Covid n wass-akini. Ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, u ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ. Nettkemmil. Tura ad nɛeddi ɣer kra n yisallen yeɛnan timetti, yeɛnan idles, gar-asen la foire akini n, tella yiwet la foire, tebda yiwet la foire ass-akini, dihina di Bgayet, ara idumen 3 yyam, deg uxxam n yidles n Bgayet, tebda la foire akini n, amek i s-qqaren, la figue sèche. Voilà, tazart, ma teqqarem akka, tazart, donc, akka d-tettwalim, ttṣawer i d-yeffɣen dinna, deg umkan anda tzemrem ad truḥem, ad d-taɣem tazart. Tazart, ilaq kan ad teẓrem, ɣlayet kter, kter n lexrif, ha? Ɛla ḥsab akken i t-id-nnan wid i d-yorganizin dihina, les organisateurs, c'est l'association des producteurs de la figue. Lḥaqiqa, de la figue sèche, hein, mačči la figue, d tineqlin i d-issufuɣen la figue. Ma d la figue sèche, bien sûr, c'est les producteurs, ṭṭerḥa, et ainsi de suite. Donc, azal n sin n wid iqeddcen di lekrinu-yakini i d-yekkan i la foire-akini de la figue, mačči kan i lekrinu-yakini lḥaqiqa, parce que nwala ttṣawer i d-yellan dinna di la Maison de la Culture, deg uxxam n yidles n Bgayet. Nwala, tzemrem ad truḥem ad d-taɣem aṭas n leḥwayeǧ yellan, c'est une foire. Bon, d ṣṣeḥ, tella tazart, ma tebɣam ad d-taɣem tazart, tazart s zzit, d lɛali-tt, y a pas meilleur i wid yesɛan akka un problème le côlon akked wayen nniḍen, et l'entretien bien ijeɛbuben n bnadem. Donc, tzemrem ad truḥem ad d-taɣem, rnut-as zzit n Leqbayel lɛali, meɛna ɣlayet, ha, tazart ɣlayet, qqaren teswa gar 80000 ar 150000 i lkilu, waqila, ha, donc, akkagi, tzemrem umbeɛd diɣen ad d-taɣem dinna, ma tebɣam, diɣenni tella tamemt, kul yiwen d acu ixeddem, lla lqecc diɣenni, tiqendyar d wayen nniḍen. Teẓram les foires traditionnelles, amek i tent-xeddmen sya u sya. Voilà, d acu, d waki d l'événement qui retient l'attention. Surfet-iyi ma ssexdameɣ cwiya n tefransist di tikkelt ɣer tayeḍ. Nettkemmil. Facebook tettak-aɣ l'occasion bac ad nissin tamiwin ur nessin ara. Gar tamiwin ur nessin ara-agi, d tudrin, d tudrin i d-issuffuɣen ttṣawer n leqdic-nsent, d wayen nniḍen, d iɣeblan-nsent, mačči kan leqdic, ttilin tiswiɛin iɣeblan. Akka am taddart-akini n At Ilul n tɣiwant Uẓeffun, anda uya d arrac imecṭaḥ, tiqcicin d warrac imecṭaḥ, akka d-tettwalim, xeddmen, qeddcen i taddart-nsen bac ad ssizedgen taddart, akka ten-id-tettwalim. C'est l'occasion, ur d-neqqar ara d tafsut, mais mi ara d-iffeɣ yiṭij ayenna, tteffɣen, ttuqamen, c'est l'occasion, bien sûr. Tettuɣal-d am tudert-nni n zik-nni, imi ara ttdakkalen yimdanen, imi ara ttdakkalen warrac n taddart, xeddmen leḥwayeǧ lwaḥid akkenni. Donc, ass-agi, yenna-yas, ad wen-id-nawi ttṣawra-agi n At Ilul, tɣiwant n Uẓeffun, i d-yeffɣen akkagi, donc, tettwalim-d arrac imecṭaḥ i d-yekkan di les actions i xedmen di taddart. Ad sen-nini bon courage, kemmlet akkagi, afud igerrzen, d lɛali ad tqedcem ɣef taddart-nwen. Imi ara tqedcem ɣef taddart-nwen, tqedcem ɣef yiman-nwen, ladɣa di temsalt i yeɛnan tawennaḍt. Nettkemmil. Iḍelli hedreɣ-awen-id ɣef Black Le Rock, ass-akini ad wen-id-hedreɣ ɣef yiwet n tfaska taɣelnawt, dɣa la bande dessinée, anda ad yebdu ussan-akini, ass n 11 décembre, ass n 11 décembre, d akini le centre-nni n la direction de la jeunesse umi qqaren CLS, donc centre de loisirs et de sport, waqila ki s-qqaren, ɣef 9 d asawen, ad d-tili une sélection n wid ara d-yekkin i le festival de la bande dessinée i d-yetteddun, d yiwet tezrigt tajdidt, donc, ara d-yilin, ad xedmen une sélection bac ad ten-awin, ad d-kkin di le festival-agi n la bande dessinée, akka d-tettwalim dakini, sélection de wilaya, édition Festival National de la bande dessinée et de la caricature. Mačči kan la bande dessinée, tzemrem ma tessnem la caricature, ad tkarikaturem, ad tuqmem gar 18 n lesna arma d 35 n lesna, tzemrem ad d-tekkim di festival la bande dessinée akked la caricature. Tzemrem ad truḥem ɣer CLS, ad tseǧǧlem iman-nwen, ad tuqmem, ad d-tekkim. Xeẓrut la page Facebook la DJS, bac akken imahat llant des conditions, ma tebɣam ad d-tekkim. Voilà. Nettkemmil, ma bien sûr imɣaren ur d-ttekkin ara, wama tigi ad nruḥ ula d nekkni ad d-nekki imahat. Nettkemmil. Ad neqqim deg yidles, tikkelt-akini d Muḥya. Muḥya, asmekti wis n 17 n tmettant n Muḥya i d-tettwalim akka dakini, ad d-yili azekka d slazekka deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, akked iɣenni deg uxxam umezgun Kateb Yasin, dima ass n 7 akked 8 décembre akini, yella yiwen wahil i d-heggan i wayakini, donc la commémoration du 17e anniversaire de la disparition de Muḥya, Muḥend U Yeḥya, akken t-nessen, ma tecfam les cassettes-ines, amek yettenregistré, amek yesseḍsay, amek i d-yettwellih, yesfaqay-d, voilà, Muḥya, ad t-iṛḥem Ṛebbi, donc azekka, sladekka, heggan-d yiwen n leqdic ad d-yili deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, akk diɣenni deg uxxam umezgun Kateb Yasin. Ad nwali lprogram nniḍen akka tettwalim dakini. Donc tella, akka tettwalim, exposition, spectacle artistique ɣef ssaɛtin. Donc ass wis 8, azekka ad yili spectacle artistique. Slazekka ad tili l'exposition u tameddit ad d-tili une représentation théâtrale. Ad d-nini kan wid ara d-yekkin, les artistes ara d-yekkin di tmeɣra-yakini ara xedmen azekka ɣef ssaɛtin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, mebla ccekk i ṣṣala-nni tameqqrant. Ad yili Ɛli Ideflawen, Ṣaleḥ Gawa, Nurdin At Sliman, Nurdin At Sliman, winna, bien sûr, d isefra surtout, Murad Raḥman, Saɛdiya Idir, troupe Tullas, tikini, Nouvelle Xalat, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, Yusef, Malik Baci, akked la coopérative théâtrale Macahu. Wikini akkit ad d-ikkin deg usmekti-akini i d-heggan dihina deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer akked d uxxam umezgun n Kateb Yasin, dakini di Tizi Wezzu, ma tebɣam ad terzum, ad twalim leqdic-akini. Nettkemmil. Ad wen-id-fkeɣ tteswira-yakini i d-iffɣen di internet, i d-tefka yiwet la page tama-yakini, tama-yakini d taxliǧt At Ɛettu, di tama n Uẓru n Ṭhur, walit kan acḥal tecbeḥ tmurt n Leqbayel s wedfel, yerna-yas ccbaḥa wedfel, nniɣ-as ad wen-tt-id-partagiɣ, ad tt-twalim akka acḥal i tecbeḥ tmurt n Leqbayel. Nettkemmil. S tteswira-yakini newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i yeqqimen fidèles, qqimen-d yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara d acu i d-tewwim dihina akkit. Di le Top Chat-ina, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan dihina akkit. Ad wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad d-nemlilet azekka ma yebɣa Rebbi. Kul ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ mkul ass ɣef 9. Ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9, alamma neɛya, nebda nɛeggu, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.